nina ke ngoku njengabantwana bakhe zange ndikhe ndibe nayo laa episode yoba khuphela umsindo wale minyaka engekho ngayo. Many times, boy. Many times. But the guy was also so wayeqhelene ukudilishana ne-emotions. You know? So he would listen to us. And my dad would say, uxolo ke uxolo wawuxolo phuma emlonyeni uxolo ikhuliswe ngumama wethu yabo zange kube nzima ukuthi utata uthathe kuthi uxolo. And I guess at the time we needed that. We needed to hear aboba ebewrong. Yabo uyayibona kuba babewrong lo muntu uyayiacknowledge xolo. And ewe sasiba nazo episode but siyamfuna umntata wethu. You can never substitute into efuna utata emntaneni okanye efuna umama emntaneni. You will never substitute. Nokuba la mntana akakhuliswa ngutata, la mntana ufuna tata wakhe. Wena mzali suku don't become a deterrent kula need yala mntana. Which we do that ngenxa yereason ezahlukeneyo. Okusalayo umntana uyamdinga umama wakhe. Uyamdinga utata wakhe. Yenzeka loo nto leyo athi umuntu be-adoptiwe esenzelwa yonke into bekho laa nto ilangazelela ubona abazali bakhe bokwenyani. That's why kukho inkqubo ezifana nokhumbula ikhaya. Umntana uhamba apha khoyo kukho laa nto ngaphakathi. And nam yinto endiyithethayo ebantwini sukulwa amadala akho undistavise mntana wakho. Suyenza loo nto ibuhlungu laa nto because ibuhlungu laa nto because I have seen my mom doing it. But umamam at some point wathi nina aninanyani kunazo utsho ukuthi umamam aninanyani kunazo yagqiba ukuthi nani yagqiba ukuthi and invalid lana ithethayo umamam. But because thina asikho kwesa space sakho mama, thina sikwispace sethu sithi uhleli ke wena nangutata. Thina zange ufumane uxolana nangutata. Pha esikolweni kuthethwa noma utatam. Uzobalisandula uthetha wena ukhule notata wena mama wayombeka utata wakho. Mna nzima ukuzohlula ke zazinto eziya uba ngoku awufuni ingathi le nto uyenza wena ayithathelwa ntweni. Iyafika yena uzothatha i-credit after so many years. But at the same time nabantwana bavuyela into yoba nathi ngoku sinotata. Inkupho tatatam le yoba athi utatam umuntu olikhulisileyo mama wethu ningamlahli nimsabete. Khange ndibe khona mna ngela xesha benindiyeka. This is the greatest thing I have ever seen in my life. This is amazing.